Njuah-njuah mo banta karina. Syalom. Bapa inang, sini kekelengen nami marang i dike pe merbekas. Mersampang deket merlolo ate ngo diri, boi deng kita pejumpa i bas acara Pepalum Ate i kanal YouTube YKB Bahasa Pakpak. Renungenta si dari en i buku Renungan Wasiat nai si merjudul Ijamoti Jahowa. Si bagi nidok lapihen si mbadia, imo si tersurat i bas Pesalmen 122 ayat 1 soh 2. Janah nat si bage pusat permenungenta, imo si tersurat i ayat peduaken si mendok, "Kutatap ngo mi deleng-deleng i dike nai roh pengurupin baku. Bai Jahowa nai ngo roh pengurupin baku, si menghanaken langit bak tanoh en." Bapa inang, perubahen si terjadi bagendari, toko kalohon mondorna, kumerna piga-piga waktu perpodi en membakin kesadaren, kumerna kesehaten pikiren meningkat. Kalak oda ne kianggap menahang trauma, terganggu kumerna mbiar deket gangguan-gangguan si debanna pe, kumerna enggo mo teridah karina. Tiap ari, toko kalon ngo mbuena tuntuten deket tekanen kenggeluhen membakin kita leja deket oda senang. I tikki si bage ni, ue ngo kita lupa kumerna si tuhuna nggeluhta en, imo maseh ate ni Jahowa si memereken kita pengurupin. I bas sada perdalanen nalakoki tuju jero ni Jahowa, kalak Israel merende deket mertengiang sedekah perdalanen kalak i. Ende i bas Pesalmen bindu 121 en mo salah sada ende ni kalak i. I bas ende en kalak si nai njiarah, imo jiarah mi Jerusalem, mengakapken kumerna i bas perdalanenna si gedang, deket si toko mahalna, pengurupin kalak i roh arap Tuhan nai si kitempa langit deket taneh. Tuhan oda pelin kipema kalak i bas jerona, tapi memereken pengurupin i tikki perdalanenna. Jahowa sendiri ngo menjamoti kalak i, deket memastiken keadaan ni kalak i. Jahowa si kita poji, imo Jahowa si oda kom i pas jero sambing, tapi Ia mersedia masuk mi bages karina ukur ni jelma, deket merperan lako menjamoti kita. I bas perdalanen ni nggeluhta, kennah ngo kita kiandalken Jahowa. Mengekutken karina si enggo kupesoh, en mo refleksi banta karinana. Tuhan oda pelin kipema kalak i bas jerona, tapi Tuhan i memereken pengurupin i tikki perdalanenta. Bagi mo renungenta si dari en, ulang lupa ki-subscribe, like, janah kibagiken bak dengan-denganta si debankenna. Merkiteken i Bapa Inang enggo terlibat i bas pelayanan pekabaran Injil rebbak YKB. Tuhan Jesus si masu-masu kita karinana. Njuah-njuah mo banta. Syalom. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990, 450 305 2990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.